Komite Olahraga Nasional Indonesia Banjarmasin menggelar rapat kerja tahun 2025 dalam menyongsong Pekan Olahraga Provinsi ke-12 Kalimantan Selatan pada 2025 ini. Rakerna mengusung tema Banjarmasin Sportif Menuju Juara Umum Porprov ke-12 berlangsung di Aula Sekretariat KONI Banjarmasin, Jalan Simpang Belitung, Banjarmasin Barat, baisukan Sabtu 12 April 2025. Pemerintah kota pun berkomitmen akan memperjuangkan hak-hak bubuhan atlet, salah satunya bonus untuk kesejahteraan mereka. Komite Olahraga Nasional Indonesia Banjarmasin menggelar rapat kerja tahun 2025 dalam menyongsong Pekan Olahraga Provinsi ke-12 Kalimantan Selatan pada 2025 ini. Rakerna mengusung tema Banjarmasin Sportif Menuju Juara Umum Porprov ke-12 berlangsung di Aula Sekretariat KONI Banjarmasin, Jalan Simpang Belitung, Banjarmasin Barat, baisukan Sabtu, 12 April 2025. Wali Kota Banjarmasin Muhammad Yamin wayah ditakuni Prima TV berharap target Banjarmasin untuk menjadi juara umum di Porprov 2025 dapat terealisasi. Pemerintah kota berkomitmen akan memperjuangkan hak-hak bubuhan atlet, salah satunya bonus untuk kesejahteraan mereka. Ya, alhamdulillah hari ini kita diberi kesempatan juga ya membuka acara Raker Kerja KONI Kota Banjarmasin yang sedang dilaksanakan pada hari ini di kantor Sekretariat KONI Kota Banjarmasin ya. Ya, yang pasti adalah kita harus ini sportivitas. Ya, pasti sudah disampaikan juga oleh Ketua KONI sendiri bahwa kalau menang itu hal yang biasa, tapi kita tetap harus menang dan kita harus menjemput kemenangan untuk menjadi juara umum yang akan dilaksanakan di Tanah Laut. Besar buat kita ya, itu berharap. Jadi kami juga terutama teman-teman Banjarmasin sangat mendukung dan kami sangat mengapresiasi kegiatan Raker Kerja hari ini. Jadi harapan kita Raker Kerja ini juga menjadi satu wadah yang mana dia akan menyusun rancangan rencana-rencana kerja ke depan, bagaimana menyusunnya sebaik-baiknya agar bisa semua cabur kita di Kota Banjarmasin ini merasa diayomi dan merasa mereka juga diperhatikan oleh pemerintah Kota Banjarmasin dan oleh KONI Kota Banjarmasin. Kita berharap bahwa di Kota Banjarmasin ini adalah apa, wadahnya sumber daya manusia yang hebat-hebat. Atlet-atlet banyak juga dari Kota Banjarmasin sebenarnya. Nah, ini kita berharap kita harus menciptakan generasi penerus-penerus nanti daripada ya, olahraga-olahraga yang di Kota Banjarmasin itu bisa berlaga nantinya juga ke depannya, baik nanti ke nasional maupun ke kancah internasional. Ketua KONI Banjarmasin Hermansyah memadahkan, dari 58 cabang olahraga nang diperlombakan, hanya cabang olahraga bowling nang kada diikuti Banjarmasin. Hermansyah menyatakan, target Banjarmasin di Porprov ke-12 Kalimantan Selatan 2025 adalah juara umum, sehingga diharapkan adanya perhatian dari pemerintah kota terkait anggaran untuk mensukseskan sabarataan atlet. Jadi kami hari ini kan rapat raker kerjanya pertama sesuai dengan anggaran dasar anggaran kami itu kan minimal satu kali setahun. Nah, sekaligus kami juga persiapan untuk mengikuti bukan hanya Porprov tapi Kejurprov juga, karena banyak lagi yang belum melaksanakan Kejurprov dari cabur di kami ini kan ada 58, yang tidak ikut hanya satu aja bowling, jadi 57. Nah, ini kami membuat satu komitmen bersama dan kami juga mendaftar kena nanti target-target mereka. Nah, target-target kami setelah itu baru kita evaluasi, karena target kami bahwa kami sudah menyatakan bahwa itu juara umum gitu. Nah, oleh sebab itu dalam raker ini komitmen bersama lah dengan cabor, karena cabor itu yang langsung berhubungan dengan atlet, pelatih, ofisial segala macam. Nah, makanya forum raker ini adalah forum tertinggi setelah muskot. Nah, oleh sebab itu apapun keputusan itu harus dilaksanakan semua yang pemangku kewenangan lah, termasuk KONI, termasuk cabang olahraganya, termasuk pelatih, ofisial, pelatih, apa namanya, atlet, berkomitmen bersama-sama. Nah, kemudian apa kendalanya, masalahnya, ini dirumuskanlah bersama-sama. Jadi mudah-mudahan rapat ini betul-betul mengantisipasi melakukan hal-hal yang belum dilaksanakan, belum, apa namanya, target-target itu bisa.